Ngapain kok? Kalau bisa kuda-kuda. Ceritanya. Gak tega gue ngelawan perempuan. Ngomong. Gue bukan takut. Kalau jatuh gue malu. Kalau gue lawan juga malu. Gue kalau gini gak apa-apa, Bang. Lawan. Harga diri. Mama, lu mau putus? Lu pulang aja, Minyan. Diem aja. Buset. Saya lagi mikir kata-kata juga, Bang. Siapa yang tahu masa? Gimana? Diam, diam. Punya diam. Tuh kan, bang, kakak. Kamu siapa? Hei, hei. Nih, mama tahu nih. Ini mama jadi tahu. Aduh, kalau nangis, gua. Aku ketawa. Mama tahu. Masa kuda? Ya, tuh maju. Oh, ya. Tuh. Gua gak mau, Bang, gua lawan gua. Lalu gua, kenapa sih lu? Siap? Nyambet. Oke, ini bohong. Maju. Ya. Foto. Lah, gua lawan. Ayo siap. Mama pada bodoh sih. Maju lu. Ya. Sampai juga, Bang, gua. Satu, dua, Tuh, silakan lu. Tuh. Ya, ya. caca.